Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Джэрпэджэж программэр. Цӏыхум и ныбжьыр илъэс тӏощӏиплӏым щынэскӏэ, ар хуей-хуэмейми и гъащӏэм ироплъэж, и щхьэкӏэ зэрегъэзэхуэж и гъащӏэм и гъуэгуанэ нэхъыщхьэр зэрикӏуар. Ауэ зауэ илъэс дыджхэм къыхэхъухьауэ нобэ а ныбжьым иувахэм жаӏэжынрэ зэриплъэжын гъуэгуанэрэ ямыӏэ хуэдэ уоплъ, сыту жыпӏэмэ, ахэм я сабиигъуэри щӏалэгъуэри зауэм иӏихащ. Я дэтхэнэ лъэбакъуэри гугъуехьым, зыхуейр ямыгъуэтыным пыщӏауэрэ якӏуащ. Тыншауэ пхужыӏэнукъым Черкес хэку республикэ газетым илъэс 103 щӏигъукӏэ щылэжьа, Къэрэшей-Шэрджэс къэрал тхылъ тедзапӏэм и адыгэ отделым и редактор нэхъыжь, сабий журнал Лэгъупыкъу жыхуиӏэу адыгэбзэкӏэ республикэм къыщыдэкӏ закъуэм и редактора, Урысей Федерацэмрэ Къэрэшей-Шэрджэсымрэ щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ я лэжьакӏуэ, республикэм и цӏыхубэ тхакӏуэ, усакӏуэ, прозаик, публицист, Черкес къалэм щыпсэу Шорэ Ахьмэд Лутӏ и къуэм и гъащӏэри. Дэнэ къикӏынут тыншыгъуэ, хэтыт ар къезытынур адэншэу къэхъуа щӏалэ цӏыкӏум? Зэгурыӏуэу, зэдэӏуэжу зэдэпсэут Шорэхэ я унагъуэр. Я адэ Лутӏ Али-Бэрдыкъуэ еджапӏэм и унафэщӏт, я анэ Фатӏимэт сабиитӏым, Мариерэ Борисрэ гъэсэныгъэ тэрэз зэрахилъхьэнум пылът. Я къуэ нэхъыщӏэ Ахьмэд тхыгъэр зытеухуар и адэр зауэм щыӏэу къэхъуащ. Быным ятеубгъуат и анэ Хъании. Ар апхуэдизкӏэ цӏыху губзыгъэт, ӏущт, цӏыху гуакӏуэти, я хьэблэ гъунэгъухэри зэреджэр Къэнфот. Унагъуэ хьэлэмэтыр зэщхьэщеч Хэку зауэ иным. 1793 гъэм и пэхэм Лутӏ ӏуохьэ фронтым, ауэ къыхудэхуакъым абы ар и кӏэм нигъэсын, Берлин къэзыщтэхэм яхэтын. Атӏэ, Украинэм щекӏуэкӏа зэхэуэ гуащӏэ дыдэхэм ящыщ зым и щхьэр щигъэтӏылъащ, и комсомол билетым кӏуэцӏрыкӏа нэмыцэшэм и гур къигъэувыӏащ. Нанэмрэ Фатӏимэтрэ абы и хъыбару къаӏэрыхьам итыр псалъэ зытӏущт. Лӏыгъэ хэлъу зэуащ, и хэкум папщӏэ и щхьэр игъэтӏылъащ. Ауэ зэман текӏыжа иужь наӏуэу къохъуж и щхьэр зэригъэтӏылъа щӏыкӏэр. Лутӏ и лъым нэхъри плъыжь ищӏа комсомол билетыр лӏыхъужьыгъэм и нагъыщэу комсомолым и Центральнэ комитетым и музейм зэрыщахъумэм и хъыбарыр газетхэм къыщаӏуэтэж, филологие щӏэныгъэхэм я кандидат Сэкий Мусэ, егъэджакӏуэу къыдэлэжьа, Хэку зауэ иным хэта Байчорэ Бучай сымэ. Апхуэдэу мы зауэлӏым и ӏуэхур зэхэгъэкӏа щыхъум абы и цӏэр нэхъ тэрэзу мэӏу, здэпсэуа уэрамми и цӏэр фӏащыж. Сыт ящӏэжынт адэншэ, щхьэгъусэншэ, къуэншэ хъуа быным? Зызэщӏакъуащ фызитӏым, щӏалэ цӏыкӏухэм пхъэгъэсын къызэрашэ гу ӏэжьэ цӏыкӏум зыщӏащӏащ, хъыджэбзри ӏэпыдзлъэпыдз яхуэхъут. Гугъу дыдэ ехьурэ зэман мымащӏи къызэранэкӏащ. Псоми зэрытщӏэщи, апхуэдэу гузэвэгъуэ хэхуа дэтхэнэ цӏыхуми зыгуэр дэӏэпыкъуэгъу къыхуэхъумэ, зыкъыщӏэзыгъэкъуар зэи игу ихужынукъым. Ящымыгъупщэжу Ахьмэди Шорэ унагъуэми фӏыкӏэ я гум къинащ къуажэ советым и тхьэмадэу щыта Къущхьэ Алий. Абы и ӏэнатӏэ пщэрылъхэр игъэзащӏэ къудейтэкъым, атӏэ адэншэ хъуа жылэ сабийхэм адэ пэлъытэ яхуэхъут, хэти хузэфӏэкӏымкӏэ зыщӏигъакъуэт. Мис апхуэдэ цӏыхуфӏхэм я дэӏэпыкъуэгъур мыхъуамэ, зауэ нэужь хьэлъэхэм унагъуэр пэщӏэтыфыну пӏэрэт? Дауикӏ мы упщӏэм зы жэуап закъуэщ иӏэр. Хьэуэ. Лӏэщӏыгъуэр сэркӏи мащӏэщ, фӏы къысхуэзыщӏахэм яхуэсщӏэжыфын щхьэкӏэ. Мы псалъэхэр зейр тхыгъэр зэтедухуа Шорэ Ахьмэдщ. Лутӏ зауэм щежьэм уэсят нэхъыщхьэу и анэ Хъанийрэ и щхьэгъусэ Фатӏимэтрэ зы закъуэ къахуигъэнат. Сабийхэр егъэджэныр, ахэр хьилмыншэу къэмыгъэнэныр. Ди адэм и уэсятыр нэхъ тегъэчынауэ зыгъэзэщӏар ди нанэращ. Быным сыт щыгъуи фӏыкӏэ ягу къагъэкӏыж зэпытщ я анэшхуэр. Къуажэ еджапӏэм дыщыщӏэсами, адэкӏэ дыщеджами жьауэшхуэу къытщхьэщытащ, аращ зи фӏыщӏэр и щхьэ щӏэныгъэ зэрызэдгъэгъуэтар. Ахьмэд дежкӏэ къэдгъэзэжынщи, тхыгъэм и щхьэми къызэрыхэзгъэщауэ, ар Черкес хэку республикэ газетым илъэс 103 щӏигъукӏэ щылэжьащ. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал тхылъ тедзапӏэм и адыгэ отделым и редактор нэхъыжьщ, сабий журнал Лэгъупыкъу жыхуиӏэу адыгэбзэкӏэ республикэм къыщыдэкӏ закъуэм и редакторащ, Урысей Федерацэмрэ Къэрэшей-Шэрджэсымрэ щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ я лэжьакӏуэщ, республикэм и цӏыхубэ тхакӏуэщ, усакӏуэщ, прозаикщ, публицистщ. нэхъыщхьэр аращи, дыгъуасэ, октябрым и пщӏым и махуэщӏыр илъэс ищӏ зэрырикъуар игъэлъэпӏащ. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал пединститутыр зэлъэщӏигъэхьа нэужь, и гъащӏэр журналист ӏэщӏагъэм ирипхащ. Къызэрыкӏуэ корреспонденту Черкес хэку республикэ газетым ӏухьэри, редактор нэхъыщхьэм и къуэдзэм нихусащ. Илъэс щэщӏрэ тхум щхьэдэхкӏи ӏутащ. Адэкӏэ Ахьмэд ирагъэблэгъащ Къэрэшей-Шэрджэс къэрал тхылъ тедзапӏэм и адыгэ отделым, илъэс бжыгъэ хъуауи абы и редакторщ. И творческэ лэжьыгъэмкӏэ дыӏэбэмэ, къыхэгъэщыпхъэщ адыгэбзэкӏи урысыбзэкӏи тха тхылъу тӏощӏым щхьэдэх къызэрыдигъэкӏар. Ар щытрадзащ Черкесски, Ставрополи, Налшыки, Майкопи. «Белая свирель», «У плута плохи дела», «Портфель президента» жыхуиӏэ пьесэхэр Къэрэшей-Шэрджэсымрэ Адыгей Республикэмрэ я драматическэ къэрал театрхэм щагъэуващ. Цӏыхухэм я пащхьэ къыщагъэлъэгъуащ спектаклхэр. Къызэрыслъытэмкӏэ, Ахьмэд и гъащӏэм деж лъэбакъуэфӏу ичахэм япэ ибгъэщ хъунур сабий журнал «Лэгъупыкъу» жыхуиӏэу адыгэбзэкӏэ республикэм къыщыдэкӏ закъуэм къызэрызэригъэпэщаращ. Илъэс тӏощӏым нэскӏэ абы и редактору зэрыщытаращ. Тхьэ игъэпсэу, адыгэ лъэпкъым къытщӏэхъуэ щӏэблэм апхуэдэу гулъытэшхуэ хуищӏу къызэрыгъуэгурыкӏуам щхьэкӏэ. Ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ, адэкӏэ фыкъыдогъэблагъэ Шорэ Ахьмэд и усэ зыбжанэм федэӏуну. Си Алибэрдыкъуэ. Си Алибэрдыкъуэу си лъэпкъ уардэм и къуэ, сэркӏэ пхуэдэу лъапӏэ мы дунейм темыт, дэнэ сымыкӏуами укъысщӏыгъущ уэрэду, дэни сыбгъэгушхуэу си гъуэгупэм уитщ. Уэ бгъэса уи бынхэр щыӏэщ дэнэ щӏыпӏи, адэ Сыбыр жыжьэм, уэгум, тенджыз куум. Уи гум илъщ а псори, уэ уапылъщ а псоми, хуэдэу зэрыпылъым анэр и сабийм. Дэри дыщытынкӏэ сыткӏи дыпхуэфащэу, нэхъри тӏэтынщ лъагэу щӏыхьу къэплъэщар. ӏуэхуу зи ужь дихьэр щыпкъэу зэфӏэдгъэкӏыу ди лӏыщӏыгъуэ тхыдэм дгъэбэгъуэнщ хэптхар. Си Алибэрдыкъуэ, си лъэпкъ уардэм и къуэ, сэркӏэ пхуэдэу лъапӏэ мы дунейм темыт, дэнэ сымыкӏуами укъысщӏыгъущ уэрэду, дэни сыбгъэгушхуэу си гъуэгупэм уитщ. Сыадыгэщ, ар си дамэщ. Сыадыгэщ, ар си дамэщ. Сыадыгэщ, сышэрджэсщ. Дэни пщалъэу щыувауэ, шэрджэс жаӏэм ар цӏыху нэсщ. Си адыгэ, си хъуэпсапӏэ, си пшыналъэу лъэпкъ лӏыхъужь, си адыгэу си гушхуапӏэ, зи лъэпкъ щӏыхьым емыпцӏыж. Ену гугъуу кӏуэ уи гъащӏэм уи щхьэр лъагэу пӏыгъыфащ, хэт леягъкӏэ къомыщами, адыгагъэр пхъумэфащ. Мурадыфӏхэр къарууэгъуу зэман хьэлъэм упэщӏэтщ, уи гум илъыр къыбдэхъуну уи фӏэщ хъууэ гъуэгу утетщ. Къэрал куэдым щикъухьауэ псэу уи бынхэр зы пщӏыжынщ, зы захуагъэ гуэр щыӏэжмэ, зэ нэплъэгъуэр бгъуэтыжынщ. Си адыгэ, си хъуэпсапӏэ, си пшыналъэу лъэпкъ лӏыхъужь, си адыгэу си гушхуапӏэ, зи лъэпкъ щӏыхьым емыпцӏыж. Урысей Банкымрэ Финкульт инфопорталымрэ я проект Слушай Финкульт жыхуеу цӏыхухэм я финансовэ щӏэныгъэр егъэхъуным хуэгъэзар. Финансовэ мыхъумыщӏагъэм уэри уи ӏыхьлыхэри зэрыщыпхъумапхъэр. Цӏыхум имыщӏэу ахъшэ пытхыкӏын, паролымрэ пин-кодымрэ дыгъун, интернетым гугъуехь хэмыту мылъку щызыӏэрыгъэхьэн, процентышхуэкӏэ ахъшэ хэлъхьэн, онлайн-казино, мыхэр зэдэкӏэ финансовэ мыхъумыщӏагъэщ. Щӏэпхъаджащӏэхэм ӏэмал куэд къагъэсэбэп укъагъэделэн щхьэкӏэ, яхузэфӏэмыкӏынухэмкӏэ укъагъэгугъэ, банкым, къэрал организацэхэм я лэжьакӏуэу къыбжаӏэ уи мылъкум ухагъэкӏыжын папщӏэ. Адэкӏэ дэ фыщыдгъэгъуэзэнущ щӏэпхъаджащӏэхэр къызэрыхэвгъэщынум, фыкъагъапцӏэмэ, фщӏапхъэхэмкӏэ. Мыхъумыщӏакӏуэхэм банкым и карточкэ зиӏэхэми, ӏэрылъхьэу ахъшэкӏэ щахуэхэми зыхуагъэзэфынущ. Ахэм уи мылъкум ухагъэкӏыжыфынущ онлайнкӏэ, СМС-кӏэ, телефонкӏэ къопсалъэкӏэрэ, социальнэ сетьхэмкӏэ. Тхыгъэр пытщэкӏэрэ ар зэращӏэм дыкъытеувыӏэнщ. Банкым и картэмкӏэ укъызэрагъапцӏэр. Уи картэр зэрыхуейуэ къагъэсэбэпын папщӏэ, мыхъумыщӏакӏуэхэм ящӏапхъэщ абы и номерыр, зейм и цӏэр, картэм и щӏыбымкӏэ тет бжыгъэхэр. Щӏэпхъаджащӏэхэм банкоматым скиммер трагъэувэр е клавиатурэм и щхьэкӏэ камерэ фӏалъхьэр. Мыпхуэдэ банкоматым убгъэдыхьауэ уи ӏэр щхьэщомылъхьэу бжыгъэхэр къибдза нэужь, псоми ухэкӏыжащ. Фи ахъшэр ирахынущ е мащӏэ-мащӏэурэ нэгъуэщӏ счетхэм ядзынущ. Апхуэдэ къабзэу кафехэм, тыкуэнхэми фыщысакъыпхъэщ. Зыгуэр къывэзыщэм фытеплъэкъукӏауэ фи картэм карт трихмэ, иужькӏэ интернетым щыщэхуэфынущ. Дауэ зэрызыпхъумапхъэр? Банкоматым фыбгъэдыхьэмэ, фымыгузавэурэ ар къэфплъыхь, картэ здиплъхьэм и гъунэгъуу зыри щытын хуейкъым, клавиатурэр мыхъейуэ быдэу щытыпхъэщ. Пин-кодыр къыщевдзэкӏэ фи ӏэр тефлъхьэ, кафехэм дежи аращ зэрыфщӏапхъэр. Мобильнэ банкымрэ СМС хъыбарегъащӏэмрэ пыфщӏэ. Интернеткӏэ хьэпшып къэфщэхумэ, СМС-кӏэ къыфхуэкӏуэ кодыр зыми евмыгъащӏэ. Картэр сыт щыгъуи фи нэӏэ щӏэтыпхъэщ. Сыт щӏапхъэр мылъку вкӏэщӏэхамэ? Банкым зыпыфщӏэ, ахэм я номерыр картэм и щӏыбымкӏэ тетхащ. Хъыбар евгъащӏи, картэм зыри ирамыщӏэфыну зэхуевгъэщӏ. Фэ ахъшэ къызэревмыхамкӏэ заявление фтхы. Ар фӏыгъыу полицэм и лэжьакӏуэхэм захуэвгъазэ е Урысейм и МВД-м и отделхэм хъыбар яӏэрывгъыхьэ. Кибермыхъумыщӏагъэ. Къэдывгъащти, фи карточкэм ахъшэ къывох закъуэ мыхъумэ, фрищахуэкъыми, зырикӏи фытешыныхькъым. Арами, СМС е письмо къыфхуагъакӏуэ банкым и ссылкэр иту, номер фымыцӏыхумкӏэ запыфщӏэну къэлъаӏуэу. Ахэм банкым и лэжьакӏуэу жаӏэ икӏи уи даннэхэм къыщӏоупщӏэр, картэм и пин-кодым. Апхуэдэ къабзэу, уи ӏыхьлыхэм е уи ныбжьэгъухэм я цӏэкӏи зыкъыпхуагъэзэфынущ, гузэвэгъуэ хэхуауэ счет фымыцӏыхум ахъшэ яхуевгъэхьыну къэлъаӏуэхэу. 3/2 пщӏэнибгъум деж ар щӏэпхъаджащӏэхэращ. Ссылкэ щыӏэм ухыхьэмэ, вирусщ къэбубыдынур икӏи адэкӏэ къыщыс ӏэщӏагъэлӏым пцӏы къыпхуиупскӏэрэ зыхуей бжыгъэхэр къыбжьэдишынущ. Дауэ уазэрыпэщӏэтыпхъэр? Ссылкэ фымыщӏэхэм фыхэмыхьэ, номер фымыцӏыхухэм запывмыщӏэ. Организацэ сайт щыӏэхэм я хэщӏапӏэхэр къыщыгъэлъэгъуами, фымыщхьэхыу справочникхэм фыщылъыхъуэ. Картэм ахъшэ къызэрихьамкӏэ СМС къэкӏуауэ телефонкӏэ зыгуэрым зыкъыфхуигъэзамэ, гъуащэу къыфхуигъэкӏуауэ жиӏэу, зэуэ ахъшэ хуэвмыгъэутӏыпщыж. И нэхъыбэм деж мылъку пари къыфхуагъэкӏуакъым, щӏэпхъаджащӏэхэщ ахэр. Фи счетым илъым феплъ, банкым зыхуэвгъазэ. Адэкӏэ «Подтвердите покупку и код» жэуэ къыфӏэрыхьауэ телефонкӏэ зыкъыфпащӏэмэ, имыщӏэхэу бжыгъэкӏэ гъуащэу фи номерыр иритауэ икӏи кодыр жепӏэну лъаӏуэмэ, ахэр пэшэгъу фымыщӏ. Зыхуейр яжефӏэмэ, фи ахъшэмкӏэ къащэхум и уасэр ятынущ е фызыхуэмей сервисым фыпащӏэнущ. Зыщывмыгъэгъупщэ, даннэхэр, паролхэр, кодхэр зыми евмыгъащӏэ. Банкым и лэжьакӏуэхэм ахэм зыкӏи хуэныкъуэкъым. Зыгуэр къэфхьауэ, ахъшэ къыфхуэкӏуауэ е ирахауэ жаӏэми фымыгузавэ, тыншу псори зэхэвгъэкӏ. Езыхэм къывжаӏэ номерымкӏэ фымыпсалъэу банкым и номер фэ фцӏыхум фщӏы, мы псори фи ӏыхьлыхэм ягурывгъаӏуэ. Фыкъагъэпцӏамэ, сыт щӏапхъэр? Картэм и щӏыбагъым тет номерымкӏэ банкым зыпыфщӏэ, щӏэпхъаджащӏэхэм фазэрыпэщӏэхуар ягурывгъаӏуи операцэр къевгъэгъэувыӏэ. Фэ ахъшэ къызэрывмыхамкӏэ заявление фтхы, ар фӏыгъыу полицэм и лэжьакӏуэхэм захуэвгъазэ е Урысейм и МВД-м и отдел К-м хъыбар яӏэрывгъыхьэ. Щӏэпхъаджащӏэ организацэхэр. Мыпхуэдэ организацэ нэхъ ин дыдэу Урысейм щыӏэр МММ-ращ, ар финансовэ пирамидэт. Ахъшэ хэплъхьэм процентышхуэ къехъуну жаӏэт, нэгъуэщӏым хилъхьар уэ къыуатт. Мы пирамидэм и щхьэ тетахэм мылъкуфӏ къаугъуеями, нэхъ и лъащӏэу щытахэр хэкӏуэдэпащ. Нобэ мы ӏуэхур нэгъуэщӏущ зэрыгъэпсар. Финансовэ пирамидэ зыщӏхэр щӏэпхъаджащӏэхэращ. Мылъку цӏыхум къыӏрахри загъэкӏуэдыж. Пирамидэм и щхьэ сытетати, и лъащӏэти, щӏыжыпӏэн щыӏэкъым, дапщэщи ухэкӏуэдэнущ. Иужьрей зэманым пирамидэхэр под микрофинансовэ организацэу къыщӏрагъэдз. Шынагъуэ лъэпкъ щымыӏэу ахъшэ хэплъхьэфыну къыбжаӏэр, процентышхуэкӏэ укъагъэгугъэ, уи кредит ӏуэхур мыщӏагъуэмэ пхузэрагъэзэхуэж. Апхуэдэхэр къолъэӏу зэуэ уи ахъшэр хэплъхьэну, уи ныбжьэгъухэри къыхэпшэну, пирамидэм и къэухьыр ехъунущи, уэуейракъым, атӏэ езыхэм я хэхъуэращ ехъунури. Дауэ зыкъызэромыгъэпцӏэнур? Финансовэ организацэм лицензие иӏэпхъэщ е Урысей банкым и реестрым итыпхъэщ. Ахэр банкым и сайтым къыщыбгъуэтыфынущ. Компанием и ӏуэхур Урысей федеральнэ хьэкълыкъ къулыкъум и сайтым ущылъыхъуэфынущ. Зэдэфщӏа зэгурыӏуэныгъэхэм я образецхэмрэ документхэм я копиехэмрэ къаӏифх. Лъэкӏыныгъэ фиӏэмэ, юристым фепсалъэ. Сыт щӏапхъэр мылъку хэфлъхьэу фыхэкӏуэдамэ? Фызэрымыарэзыр къыздэгъэлъэгъуа тхыгъэ зэхэвгъэуви заказной письмокӏэ компанием и хэщӏапӏэм вгъакӏуэ. Фхузэфӏэкӏмэ, фэ фыхыхьи ар зэрыщӏэтхам зыщывгъэгъуазэ. Зэрыфӏэрахамкӏэ тхылъ къаӏифх. Зыгуэркӏэ компанием ахъшэр къыфитыжын имыдэмэ, тхылъу фиӏэр зы фщӏыи хабзэхъумэхэм фабгъэдыхьэ, юристым зыпыфщӏи, фэр хуэдэу нэгъуэщӏ къагъэпцӏахэр къэвгъуэт. Финансовэ бэзэр мыхъумыщӏагъэхэр. Финансовэ бэзэрым хэтхэу зызыгъэӏу щӏэпхъаджащӏэхэри куэд хъуащ, форекс бэзэрым хыхьэнымкӏэ дэӏэпыкъуэгъу хъууэ жаӏэу. Зэхэфхагъэнщ, зыри хэзымыщӏыкӏхэм форексыр къагъэсэбэпурэ хамэ ахъшэхэр къащэху ящэжурэ мылъку къаугъуеяуэ. Дахэ дыдэу жаӏэр, ауэ абы фыхыхьэным фыхуэмыпӏащӏэ. Мылъку куэд зыкъуэмылъ физическое лицор зэи форекстым хагъэхьэнукъым. Абы хэтыр банк ин дыдэхэращ. Цӏыху къызэрыгуэкӏым ар ищӏэн щхьэкӏэ посредник хуейщ, урыскӏэ жыпӏэмэ. Къапщтэмэ, зи гугъу тщӏым ухэтыныр хьэлъэщ, хэхъуэу уиӏэнум нэхърэ узэрыхэпкӏэнур нэхъыбэщ, фи яку дэтми, посредникми, укъигъэпцӏэфынущ. Мыпхуэдэу хъункӏи мэхъу комиссие цӏыкӏу дыдэр, бонус зэхуэмыдэхэр. Интернетыр къагъэсэбэпурэ тхылъхэр зэхуэвгъакӏуэурэ сом мелуани хэхъуэу щывиӏэнкӏи мэхъу, ауэ абдежми зыри къыфхуэкӏуэжынукъым, фэ хэфлъхьами фыхэкӏыжынущ. Къинэмыщӏауэ, урыскӏэ жытӏэмэ, бинарнэ опционхэми зэпомыщӏэмэ нэхъыфӏщ. Интернетым ит рекламэм хэхъуэшхуэ къыпхуегъэнаӏуэр. Ахъшэ хыболъхьэ, зэман гъэнэӏуам деж акцэхэм я ехъуныгъэмрэ дэуеигъуэмрэ къэфцӏыхупхъэщ. А пӏалъэм и кӏуэцӏкӏэ вгъэлъэгъуар хъуамэ, ахъшэфӏ къыватынущ, фыщыуамэ, хэфлъхьам фыхэкӏыжащ. Къыхэбгъэщмэ, нобэ интернетым деж мыпхуэдэ ӏуэхухэр ебгъэкӏуэкӏыфыну щыткъым. Мыхэр зэдэкӏэ щӏэпхъаджащӏэхэращ къэзыгупсысыр. Дэтхэнэми и кӏэр зыщ, фи мылъкум фыхэкӏыжынущ. Дауэ зэрызыщыпхъумапхъэр? Зыгуэркӏэ форекс бэзэрым зыпыфщӏэну тевубыдами, Урысей банкым и сайтым фыхыхьи «Базовый стандарт совершения операций на финансовом рынке при осуществлении деятельности форекс-дилера» жыхуиӏэмрэ хабзэмрэ зыщывгъэгъуазэ. Фызыдэлэжьэнум лицензие иӏэпхъэщ, ар Финкульт-Инфо сайтым щызэхэвгъэкӏыфынущ. Компаниехэр хамэ къэралмэ здыщӏэтхар фыгупсысапхъэщ, и нэхъыбэм ар щӏэпхъаджащӏэхэращ. Интернетым деж ахъшэ псынщӏэ къыпхуэзыгъэлъагъуэр пэшэгъу ямыщӏыну фи нэхъыжьхэми яжефӏэ. Фытемыгушхуэу биржэм и инвестору фи ӏуэхур евгъажьэмэ нэхъыфӏщ. Зыгуэркӏэ фыкъагъапцӏэмэ, тхылъу фиӏэр, зэгурыӏуэныгъэхэр, ахъшэ яхуэвгъэкӏуахэм я чекхэр, сайтым скриншотхэр щыфщӏи, полицэм фыкӏуи хъыбар евгъащӏэ. Апхуэдэ къабзэу Урысей банкми захуэвгъазэ, абдежым къыщывдэӏэпыкъуфынущ. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Радзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Рэжий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.